Nararimbiye igihugu kuko nico cyagiye. Nimeimbia nchi sababu ndo imeniza. Niyo ndirimbo ngoma ndirimbe. Niyo wimbo ninatani imbe. Kubera ariyo teme y'igikorano. Sababu ndiye teme ya mkutano. Mukubaha Imana n'igihugu cyacu duhaguruke bizina rya Yesu. Kwa kuheshimu nchi tusimame katika jina kwa miguu yetu. Igihugu kitara amahoro nawe ntuba amahoro. Kama nchi haina amani na sisi hatuwezi kuwa na amani. Reka turamukane twese bizina rya Yesu. Tusabahiane katika jina la Yesu Kristo. Zakubita umukosha ariko baransaba muzireke uno munsi turirimba iyo nyene baduhaye imwe. Kama ya kupiga mikosi tuiache tuimbe wimbo huyo. Banyoteje bamaye kamwe. Wameniwekea kikusema wamenipea wimbo mmoja. Rundamu. Weka. Nagomba twitangure hariya bari hejuru Imana bakubitira umukoshi bagasuzumira kugira ngo twitangure gukomera amashimwe twiyere igihugu cyacu cy'uburundi ibitagenda neza guhera ku munsi w'ejo Imana ibihindura bizima rya Yesu. Wale ambao hajaenda vizuri leo awe vizuri sana. Rundamwo. Weka. Zamura. Ongeza. Zamura simikona yumva. Weka, ongeza kiasi. Hatujasikia wewe amashimwe Imana. Mpigie makofi mazuri sana. Komera amashimwe Imana yawe. Chapia Mungu makofi mazuri sana. Barundi kazi. Abatamba kazi misore namwe nkumi. Kunda igihugu ushigikira indongozi. Niryo terambere ku buzima. Ushigikira indongozi niyo nkingi y'iterambere nyakuri. Barundi. Reka bave abari hiyo muvuye duhimbaza Imana dushimye igihugu cyacu. Sengeri igihugu birakuraba birandaba. Sengeri igihugu birakuraba birandaba. Kuko igihugu kitari amahoro nakandi tuba amahoro. Hariya nta mashari yo twese makofi. Sengeri igihugu birakuraba birandaba. Sengeri igihugu birakuraba birandaba. Kuko igihugu kitari amahoro nakandi tuba amahoro. Chawe mugezi na munyamahanga ashwaki kukugira na munyamahanga ashwaki kukurisha utagikunda we ugawe kuba indongozi Imana yadushize imbere yamwe Barundi dufatanye mu nda. Imana yacu irahambaye, igiraneza irakomeye, yaturemeye igihugu cyiza. Nchi yetu tuwe na umoja, tushirikiane wapendwa, tudumishe upendo. Mungu ni mwema kwetu wapendwa.
komera amashimashi mana yawe igihugu kitarabahora natwe tuba amahoro sengera igihugu birakuraba birandaba sengera igihugu birakuraba birandaba igihugu kitarabahora komba amashima icyubahiro n'ikimana abarundi icyo twiyemeze ni gushira imbere imana tubigendere tubyubahirize dushira imbere imana mu byo dukora byose abari mu mihinga itandukanye shira imbere imana abarosho shira imbere imana abanyafurika mwese shira imbere imana kuko ari ishoboye byose abarundi twese amashanyarazi imana imbere ubuvuzi imana imbere abanyeshuri imana imbere intwasa ngabo imana imbere ibyo dukora byose imana imbere ingo zacu imana imbere twese hamwe imari tuzo Burundi tumushize imana imbere byose birashoboka wihaye ikibazo byose birashoboka tusange dukora gusiga burya dukora byose turi ikibanza cya mbere iyo mana turi ikibanza cya mbere Burundi turi ikibanza cya mbere oya hariya siho bariya bakadiya shirira drone neza hejuru hanyuma tugiye guca bugufi dukomera amashi banze mureke muze kundabira umuntu adakoma amashi ngo mwubahe so nanyo kugira mugire gute respect your parents so that umugambwe wose wo burimwo ikirikora cy'amasengesho whatever party utubashe se barundi nacu zova muzo kwangara kabisa which we never respect their leaders se barundi ni abamahoro natwe tuzoba amahoro indongozi z'igihugu cyacu zibaye amahoro natwe tuba amahoro ubu tuba turi ngaha atari amahoro abaza amabomba yitiye mu nyabunyegeri nituri ngaha kubera indongozi z'igihugu no gushika kuri nyumba kumufise nyumba kumi musengere aronka umugisha mukuru w'umutumba musengere aronka umugisha inama nshinga amateka ngenguza amateka basengere nibaba amahoro natwe tuzoba amahoro mu byabo hariya nibaradutwara mugabo nibo badusinyira amaviza nibo batora amategeko dutegerezwa kubasengera kuva kera na rindi abakozi b'Imana basengera iki basengera abami abami nibo baza guhanuza ku bakozi b'Imana bakavuga ngo tugende guhanuza ngo hariya ngo mu nyabunyegeri hari iki hari umuntu w'Imana abami bakaza none no munsi tugiye gusengera indongozi ucumenga turi muri politike nta politike turimo ariko igihugu cyacu kitabaye amahoro ntitwaba amahoro nta bikorane twoza dukora indongozi z'igihugu cyacu zitatekanye natwe ntituzobaho ngiye kubabwira uku kwezi kutarahera
Before kubw'aya this masengesho this prayer, igitoro muzoba mugenda ku masitasiyo yose yuguruye, I tell you that igitoro muzoba mugenda mubwirwa kujya muri ko muranywa amazi. Iyi tariki muyandike, ikibazo cy'ibitaro kigiye guhagarara mu Burundi. Mwandike iyi tariki, ndabona bariko barabikurikirana neza. Tugiye gusenga Imana, niho muzobona icyo umukozi w'Imana yatuye mu kibaho. Muze mubyandike ahantu, mubyandike muzeze kumbwira, hajya muzeze kumbarira. Ntabwo muzozira kuvuga ngo igitoro ndabyaze. Abarundi mugiye kutunga amadolari. everybody will get dollars. Tugiye gusenga Imana, We are going to pray, oh God. tugiye gusenga Imana, We are going to pray, oh God. tugiye gusenga Imana. We are going to pray, oh God. Turahera ku gihugu cyacu. We start by our country. Imana ikirabe, May God just take care. Imana irabe igihugu cyacu. May God see our country Kuva kera from before. igihugu cyari igihugu cy'amata n'ubuki. The country of milk and honey. Ndatuye ku gihugu cyacu cy'u Burundi ndasi inzara. I show you our country Burundi as Ndavuze igihugu cyacu cy'u Burundi kigira umugisha udasanzwe. pray so that your country may have Mu peace. gihugu cyacu cy'u Burundi hari inzahabu n'amabuye ya diyama y'agaciro. Here in Burundi have some golds. Ndavuze ati humura amaso abarundi babone ko turi abatunzi badasanzwe. Open every Burundian eyes so they can see the riches. Igihugu cyacu Mana kimeze kwinga. In our country we have food. Ndasi inzara mu gihugu cyacu cy'u Burundi. We refuse hunger in our country. Ndasi ibibazo. We refuse problems. Ndasi databuja. We refuse Icyo cyose cyotuma gitera inzara abarundi ndacatse. whatever just come to disturb our Burundian like a hunger. Rekuwe abarundi databuja ibyo kurya n'ibyo kunywa. I pray for food each Burundi. Uburundi wabuhaye amasoko meza. You have given us good souls. Reka utahuza abarundi ko hari ubutunzi dufise. Show every Burundian that we have Uburundi riches. bufise akayaga keza, ibiti byiza ku misozi. We have a beautiful wine and good trees. Reka udutahuze databuja ko hari ubutunzi dufise. Make us understand that you have Reka riches. uduhe ibyuma byo kwimba inzahabu zacu. Give us those which Reka uzane databuja ibyuma byo kumba amabuye ya diyama ngaha iwacu. help us the object which are. Dufise amatongo menshi yuzuyemo amabuye y'agaciro, We have many places which have ariko ntacyo gold, turiko turayamaza but we are not doing anything. kuko harimwo benshi badakunda Uburundi. Because there are many who don't love Igihugu Burundi. n'igihugu databuja catwibarutse, Burundi is our own country. kigirira umugisha hanyuma abarundi bagikunda. Give us blessings. Abatagikunda nabo databuja tubaturiye kugikunda, Lord, batahure ko ari igihugu cabibarutse. Turasengeye umukuru w'igihugu cacu ciza pray c'Uburundi, for our leader, President Generale Mana Ndayishimiye Evaristo. General Evariste Ndayishimiye. Reka umugirire neza, reka umugirire neza, reka umugirire neza. Kubw'imbaraga z'amasengesho turi mu munsi ugira gatatu, dusengera igihugu, dusengera indongozi z'igihugu. Ndavuze kuva hejuru, databuja reka n'abamufasha databuja ubagirire neza. Ndavuze databuja umuntu wese ari mu Burundi, I pray for everyone ari who is in indongozi Burundi, databuja, who is leader. ko wamaze kugirira neza databuja Sebarundi, As you praise our president, ukamugirira neza databuja hamwe na mama Burundi. as you praise him and Reka databuja n'abamufashije kurongora ubagirire those who neza. are just supporting him, Reka databuja n'abantu bose bashagaje ngaha and everyone who is here bakunda igihugu cyabo, who loves his own reka nabo ukibaheremo umugisha. give them blessings. Waravuze ngo nzobaha igihugu You cy'amasezerano, said that you will give ngo us a mukibemwo amahoro. and give us peace. Ha Uburundi databuja kuba mu gihugu amahoro. Give each Burundian to live in Inzara peace. niyo nase mu Burundi. We refuse hunger in Burundi. Ndategetse databuja, I see ibihugu tubangikanye bifise igitoro, our neighbor countries. nanje nduguruye inzira databuja amarembo y'igihugu cy'u Burundi. May you open every door which Mu is closed. izina ryawe Yesu Kristo, In the name of Jesus. iyerekane kuri Imana. Waravuze ngo icyo muzokwatura kizoba. Nuguruye amarembo y'u Burundi,
reka ibimodoka binini bizanye igitoro tubura aho tubikwiza mu Burundi. Ndategetse muri rya zina ryawe Yesu Kristo, waravuze ngo nimunyubaha nanjye nzobubahisha. Ndavuze databuja ubahishe. Warampagurukije ngo ndakugize Mose wa kabiri. Mose wa mbere yaravuga ukumva databuja. Yasaba amazi ugakamya ikiyaga gitukura. Nanjye ndavuze muri rya zina ryawe, ndavuze ati igitoro kiboneke. Ndavuze sega bamahanga ku igitoro wamaze kukizana. We pray so that they can bring petrol in Burundi. Ndavuze ati umurundi wese databuja. We pray for every Burundian. Reka yandikirwe kujya amadolari 50 ku munsi. So that can be right. Reka umurundi yandikirwe kujya amadolari 50 ku munsi. Ibyo gusuma irengarenga databuja n'amagufi byo ndabyase, ariko baye gusuma imisoso, baye kugira databuja inuma nziza, baye kujya databuja amasamaki meza, baye databuja gusuma neza. Databuja senga b'amahanga, ndasa agasuzuguro ku bana bawe. Ubu abantu basenga abaniciro ry'imigani ngo nibo bakena nibo basegerereza. Abakozi b'Imana basigaye babita ba escrow. Ndavuze ati wambika gahuza abakozi bawe. Ndavuze ati wambika gahuza abasenzi n'abakozi bawe, bahereza amadolari nabo bayabike, kuko ndavyatuye databuja. Reka amafaranga barizwe mu bakozi b'Imana, reka imodoka nziza zibarizwe mu bakozi bawe, kuko databuja turabona n'uwuvize akazi databuja kumwubahwa nawe umwubahwa. None natwe waduhaye akazi, reka tube abadasanzwe. Reka amakoma y'indega bari twebwe tuyatunga. Reka baze bavuga ngo tugende kwa naka ku mukozi w'Imana ngo rero tugiye gutabuza amatike. Urabikoze kubyumvise. Ndakweretse abakoze parafo databuja ku musozi wawe Nayoti, bahereza umugisha bakure kwa gasuzuguro. Abaguze podium batanze bike mu byo wabahaye kugira wugurure umugisha. Ndavuze aba databuja baha umugisha. Umuntu wese yaje guhagarara muri iki kibanza mugirire neza. Urakoze, urakoze databuja, tubisabye mu izina ryawe gera Yesu. Amen. Amashimwe ku Mana yacu. Clap to him.